Aquí hay un comentario que dice, mi abuelo murió de 107 años y roncaba que nadie podía dormir, solo él. Voy a responderle, y es que no todos los roncadores están enfermos, como lo dije en el video. Hay un grupo de roncadores que son los roncadores simples, que no tienen una alteración en la oxigenación y pues ellos no van a tener mayor riesgo de complicaciones. Por esto es que es importante hacerse el examen del sueño cuando se sospecha que hay una repercusión de los ronquidos, que hay apnea obstructiva del sueño, porque así vamos a poder saber qué tanto está afectando la respiración del paciente. Entonces, lo que está diciendo esta persona en el comentario es real, es cierto, pero es precisamente de lo que estamos hablando, diferenciar del roncador simple del roncador patológico.